Timor-Leste hetan sertifikasaun livre husi malária. Prezidente Repúblika agradese ba parseiru internasionál no doadór sira ba susesu ida-ne'e. Organizasaun Mundiál Saúde sesta ne'e sertifika ona Timor-Leste hanesan nasaun ida ne'ebé livre husi malária, nu'udar nasaun datoluk husi Sudeste Aziátiku ne'ebé livre husi malária, hafoin Maldivas no Sri Lanka. Ho atinjimentu ne'e liuhusi diskursu iha serimónia Loron Nasionál Saúde ba dala 10, Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó agradesimentu ba entidades hotu ne'ebé kontribui hodi elimina moras ne'e no konsidera nu'udar susesu ida ba Estadu Timor-Leste. Momentu ida-ne'e em que Organizasaun Mundiál Saúde anunsia tiha ona malária hamate ona iha Timor-Leste. Ha'u hakarak primeiru agradese ba sira hotu-hotu, setór saúde Timor-Leste nian, hahú ho enfermeiru sira, makeiru sira, sira be simples liu, umilde liu, haluha liu, iha aldeia, iha suku. Desde tempu portugés, to'o tempu indonéziu, to'o independénsia. Sira ne'ebé baibain ita la hanoin ba sira. Depois mai doutór sira, i hotu-hotu iha Timor, depois governante sira, hahú kedas husi independénsia to'o ohin. Halo esforsu, tau orsamentu, tau halo polítika, lejizlasaun, programa ba setór saúde i liuliu ba moras ba hanesan malária, ne'e paludizmu. Horta husu ba pesoál saúde no doadores sira atu luta mós hodi halakon moras seluk ne'ebé eziste iha Timor-Leste, hanesan dengue, TB, moras kulit no seluk tan. Dengue sei iha, TBC sei iha, tuberkuloze sei iha, moras seluk sei iha, moras kulit sei iha. Ne'e duni prosesu ne'e kontinua, luta kontinua, ba ita hamate karik, Timor hamate tiha, ba ida TBC, mutarang nian ne'e, ne'e selebrasaun boot loos. Ha'u agradese ba ita-nia parseiru internasionál sira, doadór sira. Tuir dadus husi Organizasaun Mundiál Saúde, totál nasaun ne'ebé mak livre ona husi moras malária hamutuk 47, no Timor-Leste nu'udar nasaun datoluk iha Sudeste Aziátiku ne'ebé mak livre husi malária. Ekipa kobertura, GMN.